Austatud Riigikogu, tere päevast! Infotund, kohaloleku kontroll, palun! Infotunnis on 52 Riigikogu liiget saal täiskogul. Valitsuse liikmed infotunnis. Peaministri ülesannetes on täna tervise- ja tööminister Jevgeni Ossinovski, ettevõtlusminister Liisa Oviir ja majandus- ja taristuminister Kristen Michal. Tulenevalt eilsel päeval registreerinud küsijate arvust annan võimaluse traditsiooniliselt üheks lisaküsimuseks. Esimene küsimus on peaministri ülesannetes olevale tervisele ja tööministrile Jevgeni Ossinovskile. Dmitri Dmitriev. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, lugupeetud tervise- ja tööminister peaministri ülesannetes. Küsimus on töökoha loomise toetuse kehtestamise kohta Ida-Virumaal. Sellest riigi eri toetust peaks saama ettevõtte, kes võtab tööle vähemalt 20 tööta Ida-Viru inimest. Kui me räägime aga absoluutselt uutest investeeringutest töökohtade loomiseks Ida-Virumaal, siis ma võin Ida-Virumaa tööstusalade arenduse sihtasutuse endise nõukogu liikmena öelda, et äriidee tekkimisest kuni tootmisvõimsuste püstitamiseni võib minna aega poolteist kuni kaks aastat. Meetme kehtivusaeg on aga kuni 1. jaanuarini 2018, mis paneb potentsiaalsed investorid väga kitsasse ajaraamistiku ja reaalselt ei jõua nemad toetuse kätte saada. Kuna minu arvates ideis enneses on väga hea ja töötuse küsimus Ida-Virumaal ei lahene ühe aastaga, kas olete valmis meetme reeglistiku kohendama ja vajadusel ka pikendama selle toimimise tähtaega, et pikemas perspektiivis saavutada ikkagi paremat efekti tööturule? Aitäh! Suur tänu, austatud küsija! Tõepoolest olukord Ida-Viru tööpuuduse osas on murettekitav, et traditsiooniliselt aastate viisi on Ida-Viruma töötuse määr olnud kuskil keskelt läbi kaks korda kõrgem kui Eestis keskmiselt. Ja kui me Eestis laiemalt näeme tööhõive kasvu ja pigem juba mõnes piirkonnas räägime tööjõupuudusest, näiteks Harjumaal ja Tartumaal on tööpuudus langenud kuskile 3%-le, siis Ida-Virumaal on viimase aasta jooksul tööturu näitajad halvenenud. Et kui meil oli siin eelmisel aastal kuskil 9,5%, siis tänaseks oleme me jõudnud juba üle 12% töötuse määrani. See tähendab, et uusi töötuid on aastaga lisandunud päris palju. Põhjused on loomulikult meile kõigile teada. Halvenenud konjunktuur naftahindadega, mis on mõjutanud suurimat tööstussektorit, ehk siis põlevkivisektorit. Ja teisest küljest ka rubla hinna alanemine on kindlasti mõjutanud nii kaubandust kui ka turismi. Nüüd valitsus on sellest tulenevalt astunud ja astumas täiendavaid meetmeid, et olukorda või täiendavaid samme selleks, et olukorda Ida-Virumaal parandada. Teie menetlusse on juba jõudnud keskkonna tasude seaduse eelnõu, millega siis kergendatakse ajutiselt põlevkivisektori maksukoormust ja sellest nädalas siis käivitub ka uus töökohtade loomise meede. Uus töökohtade loomise meede, nagu te ütlesite, on planeeritud esialgu kehtima 2017. aasta lõpuni, aga tegemist on uue meetme piloteerimisega, mis tõttu pärast seda perioodi kindlasti hindame selle meetme otstarbekust ka järgmiseks perioodiks. Aitäh! Täpsustav küsimus, Dmitri Dmitriev. Aitäh! Varem töökoha loomise toetuse meedet kommenteerides ütlesid, et ei, et tsiteerin. Tegelema peab ka uute töökohtade loomise ja majandusstruktuuri mitmekesistamisega. Ka eilse äripäeva juhtkiri tegelikult viitab asjaolule, et Ida-Virumale tuleks kasuks mitmekesisem ettevõtlus.
Kuna väiksemate ettevõtete jaoks 20 töökoha loomine on suhteliselt problemaatiline, kas on arutatud näiteks muid tööturu toetamise erimeetmeid, et toetada ka väike ettevõtlust Ida-Viirumaal? Aitäh! Tõepoolest selle meetme kehtestamisel on üsna selline piirav tingimus, milleks on siis tõesti 20 töötu inimese tööle võtmine. Nüüd selle meetme kehtestamisel oleme lähtunud siis sellest eksperthinnangust ja analüüsist, mis meil on olnud koostöös siin EAS-i ja sealhulgas ka Ida-Viru tööstusaladega. See on eeskätt suunatud nendele ettevõtetele, kes täna juba Ida-Virumaal toimivad ja mõtlevad sellele, et nad tahaksid oma tööstust laiendada. Neil on plaanid sisuliselt tehtud. Selle meetmega me tegelikult, mis on, noh, ütleme, see meede on osaliselt on ta sotsiaaltoetuse poole peal, kus me tõesti subsideerime töökohtade loomist, aga teiselt poolt on ta kindlasti ka ettevõtlusmeede. Ehk siis me kergendame ettevõtjatele siis sellist käivitamisfaasis tulevaid kulutusi. Ja teisest küljest on suunatud siis võimalikele välisinvestoritele, kellega siin on läbirääkimisi peetud. Need numbrid umbes 30 on ka meediast läbi käinud. Konkreetsed projektid on tegelikult valmis. Nii et me võime tegelikult öelda, et nende puhul on valmisolek selle meetme toimimise esimese perioodi jooksul need investeeringud käivitada ja need töökohad luua. Sellest tulenevalt oleme planeerinud, et selle meetme tulemusena, mis siis prognoosi järgi läheb riigile maksma umbes 3 miljonit eurot, võiks olla Ida-Virumaal loodud umbes 600 töökohta. Loodame loomulikult, et tulemus tuleb veelgi parem. Nüüd, mis puudutab seda piiri, siis loomulikult igasugune töökohtade loomise toetamine, eriti suuremas mahus, on kindlasti sekkumine konkurentsi. Ja sellest tulenevalt, kuna konkurentsi sekkumine võib olla ka, noh, ütleme, kuritarvituse maiguline, siis oleme püüdnud seda piirata ja just nimelt piirata selle kaudu, et piirame ära selle toetuse määra ja siis tõesti need inimeste arvuga, keda tööle tuleb võtta, et piltlikult öeldes ei tekiks meil Narvas ühe lilleputka kõrvale teine, kes siis saab tööjõukuludest 50% alla hindust ja sööb juba ausalt turul ennast kinnistanud ettevõtti välja. Nii et see on aitäh, puhtalt kuritarvituste vältimiseks. Katsume jääda 2 minuti sisse. Heimar Lenk, palun! Aitäh, lugupeetud minister! Öelge mulle palun, kas ma eksin, kas ei ole mitte paradoksaalne olukord, et meil on kõige suurem tööpuudus seal, kus on meil ainukesena säilinud veel suur tööstus. Seal peaks olema ju töökohti kõige rohkem minu mõelest. Et kas meie tööstus tähendab sellises poliitikas on siis suured möödalaskmised olnud viimastel aastatel. Te nimetasite ka, et viimastel aastatel on tööpuudus suurenenud. Tähendab, kas valitsus, eelmise valitsuse poliitika, praeguse valitsuse poliitika on olnud siis vildakas. Meil on olemas nii tööstusminister ja puha kõik ja tööpuudus suureneb. Paradoks on mu meelest. Kui te küsite, kas te eksite, siis jah, te eksite. Nimelt tõepoolest on ühelt poolt Ida-Virumaa tööstuspotentsiaal oluline selline piirkonna majandusarenguks ja kogu Eesti majandusarenguks. Aga teisest küljest, kui me vaatame seda majandusstruktuuri sisse natukene, siis me näeme, et see piirkonna majandus on väga palju keskendunud üksikutele suurtele tööandjatele. Kui nendel suurtel tööandjatel läheb hästi ja nad reeglina on eksportivad tööandjad, ehk siis kui maailma turul nende segmendis läheb hästi, siis läheb ka piirkonnal väga hästi. Kui peaks tekkima probleem, me teame, et mõni aasta tagasi juhtus see Kreenholmiga, kus suur tööstus läks pankrotti. Nüüd me näeme seda, et naftahindudest tulenevalt on põlevkivisektor sattunud raskusesse, siis meil on korraga mitte ainult üksiku ettevõtte majandusküsimus, vaid tegelikult ka laiem sotsiaalne probleem, ehk siis meil on korraga väga suur hulk töötuid inimesi. Ja sellest tulenevalt oleme me tõesti rääkinud sellest, et Ida-Virumaa majandusstruktuuri tuleb mitmekesistada. Me peaksime soodustama seal rohkem väike ettevõtlust, kui me vaatame väike ettevõtete üldist kontsentratsioonis Ida-Virumaal. Elaniku kohta on neid 2 korda vähem kui Eestis keskmised, mis on kindlasti probleem. Ja sellest tulenevalt on ka sektorite mõttes mõistlik seda mitmekesisust suurendada. Nüüd, kui tulla selle Ida-Viru töökoha loomise toetuse meetme juurde, siis ta tõepoolest
tõepoolest ei soosi selliseid mikroettevõtteid, kus töötab 5-10 inimest. Me selle põhjus on see, et me tahame vältida kuritarvitusi, aga teiselt poolt me ei piira majandussektoreid. Ja olles nüüd läbi rääkinud erinevate ettevõtetega, me selle toetuse tulemusena kindlasti näeme uute tööstusarude, uute tööstussektorite tulemist siis Ida-Virumaale tootmise mõttes, et nad jäävad tööstuslikuks, keskmisest suuremaks, aga erinevates sektorites korraga, mis vähendab seda riski, et ühes sektoris globaalsete murede tekkimisel on meil korraga terves piirkonnas suur sotsiaalmajanduslik probleem. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine küsimus on ettevõtlusminister Liisa Oviirile. Raivo Põldaru, palun! Aitäh, herra esimees! Lugupeetud minister! Eile siin saalis hindas Eesti Panga president ka meie nii-öelda eksportturgude olukorda muret tekitavaks. Eesti kaubavahetus on viimased 3 aastat järjest vähenenud ja selge, et mis need pidurid on ja miks ta nii on olnud. Aga minu küsimus on selline, et mida valitsus on teinud ja millal nende tegude viljuga saame maitsta siis uute turgude leidmisel. Aitäh! Aitäh! Tõsi on see, et 2015. aastal Eesti kaupade ja teenuste eksport vähenes 2,7%. Ei vähenenud teenuste eksport, vähenes pigem siis kaupade eksport. Kui aga vaadata meie suuremaid ekspordipartnereid, siis esimest on Rootsi, Soome, Läti ja Venema. Ja Soomes on selge, et majanduslikud raskused Venemaaga on praegu poliitilised küsimused, nii et kokkuvõttes võib öelda, et see vähenemine sellises ulatuses tegelikult näitab, et meie ekspordiga ei ole asjad väga halvasti. Meil on üsna suur valik erinevaid eksporditurge. Pigem on küsimus selles, et me hakkasime ka eelmine aasta eksportima rohkematele turgudele kui üleeelmine aasta, et üle 2014 78 turgu versus 2015 80 turgu. Et me oleme uusi turgi leidnud, pigem on küsimus selles, mida me ekspordime ja mis mahus me ekspordime. Ja seal on see, kus me peame sellele tõsiselt otsa vaatama ja tegelema rohkem sellega, et nende kaupade väärtust tõsta, et teha nutikamaid tooteid, sest selge on see, et meie riigi suuruse juures me mahu toodetega ja odava tootega me ei löö. Ja selle jaoks on meil siis läbi EAS-i välja töötatud ettevõtte arenguplaan, kus on siis 73 miljonit on seal sees raha, mida on võimalik välja jagada ja millest siis me suuname just nimelt, proovime suunata maksimaalse ulatuse sinna, et ettevõtte saaks uue arengutõuke, et arendaks oma pakutavaid tooteid ja teenuseid, hakkaks tootma kallimaid teenuseid ja tooteid ja hakkaks siis neid sellisel kujul eksportima. Ja ma usun, et see on olnud, see võiks anda nüüd siis lähitulevikus meile ka olulise edasimineku eksporti vallas. Aitäh! Raivo Põldaru, täpsustav küsimus, palun. Aitäh, herra eesistuja. Lugupeetud minister, teadupärast maailma rahvastik kasvab suure hooga ja peaks kasvama nõudlus ka toiduainete järele, et kusagil 50 aastaks hinnatakse, et 70% on vaja rohkem toota. Ja kuidas hindate meie põllumeeste väljavaateid selles valguses jõudmaks ka siis maailmaturgudele, sest teadupärast need katsumised Jaapani ja Hiina turul tuleb juba info tagasi, et sinna meie ei jõua ja meie tooted nendele ei kõlba. Aitäh! Aitäh! Tegelikult mõlemad turud on meie jaoks väga uued turud. Jaapaniga läks alles 2 aastat tagasi sinna esimene proovipartii. Praegu me oleme jõudnud sinna, kus on osaliselt juba alanud sellised püsilepingud, püsieksport, aga ühe tootegrupi ulatuses on tõesti see, kus meie pakutava toodangu puhul on tervise siis nõudeid, mis siis ei vasta Jaapani nõuetele, aga seal urgas käib väga tugev töö selleks, et seda konkreetset probleemi siis lahendada. Seal hulgas Jaapani ettevõtte usub piisavalt meie ärisse sellisel viisil, et me peame läbirääkimisi ka nende poolse investeeringu tegemist, et me saaksime kõik siinse toodangu siis vastavusse viia nende poolt nõutuga. Hiina turg on nüüd päris see, mis ju avanes põhimõtteliselt eile, ja see on ka üks meie suurtest sihtturgudest, sest see mahud on väga suured, see võimalus on väga suur, samas on ka kaugus üsna suur. Nii et lisaks sellele, kuigi ütlen, et toiduainete eksport on eelkõige siiski maaeluministeeriumi
haldusalas, aga proovime toetada siis ka Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi poole pealt kõike igal viisil seda, et seda tõhustada veelgi, ja rääkisime alles eelmine nädal ka läbi siis põllumajandusinimestega, kes arvasid, et üks võimalusendel on Egiptuse turg või neile huvitav, sest piisavalt lähedane ja mahud on piisavalt suured ja see toit on selle kvaliteediga või nõuded on sellise kvaliteediga, mis meil on pakkuda. Nii et ka seal hulgas me oleme kokku panemas seda kava, et kuidas siis nagu konkreetselt selle teemaga edasi minna. Aitäh! Kalvi Kõva, palun! Aitäh, hea Riigikogu esimees, hea minister! Et vaieldamatult on tähtis, et meie kaupadele otsida turge mujalt poolt, aga samas on ka väga oluline, et meie Eestit pakkuda investeerimismõttes turuna suurinvestoritele. Ja loen siit riigi eelarvestrateegiast, et meil on tulemas siin asi nagu suurinvestori investeerimistoetuse piloot 2017 3 miljonit. Et äkki te oskate seletada natukene ka riigi liikmetele, et mis see on ja kuidas me sellega saame endale Eestisse uusi investoreid, kes on leidmas Eestit kui uut turgu? Aitäh! Tõsi on see, et see eksport on meie jaoks üks väga selgelt prioriteet, aga samamoodi on meie jaoks prioriteet siis uute investeeringute saamist ja see on nii välisinvesteeringute, aga samamoodi ka siis investeeringud siseriiklikult, sest tõsi on see, et paljud ettevõtjad hoiavad raha panga arvel, aga või ka võtavad dividendidena välja, aga ei kasuta seda siis uuteks investeeringuteks. Nii et selle tõttu oli minu soov pakkuda selliseid maailmas üsna tavapäraseid personaalseid pakkumisi teha, rätsep meede nii-öelda, et me küsimegi, et kui on, me teame ju suuri investeeringuid, mis on maailmas, otsivad kohta siia regiooni ja praegu on Ida-Viruma suunal on meil 30 ettevõtet, kellega meil on läbirääkimised, kes vaatavad siia regiooni. Kogu Eesti pealt on 38 ettevõtet ja nad vaatavad just nimelt seda regiooni laiemalt, see käib siis mitmes, üks on see logistiline asend, aga teine on see, et millised on maksutingimused, millised on need pakkumised, mida tehakse sellele ettevõttele. Nii et selle tõttu, jah, tegin valitsuskabinetile ettepaneku anda ka meile siis võimaluse siis ettevõtlusministri näol selle võimaluse teha sellisteks otsepakkumisteks, otsekokkulepeteks, et need samad suured ettevõtted saada Eestisse eelkõige suunaga võimaldada uut tööstust ja uusi töökohti nendesse regioonidesse, kus selleks on väga suur vajadus, mis tähendab jällegi Ida-Virumaad, on ühe olulise sihtkohana ja teha neid selliseid pakkumisi, kus siis me saaksime ettevõtte, kes on üsna olulise turujõuga, kes toob lisaks eksporti ja ka siis tööjõumaksud tuleksid tagasi riigieelarvesse. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise, sest nüüd esitab küsimuse peaministri ülesannetes olevale tervise- ja tööministerile Jevgeni Ossinovskile. Andres Ammas, palun. Lugupeetav eesistuja, lugupeetav minister peaministri ülesannetes. Riigieelarve strateegias 2017-2020 on üks tark lause, et tuleb tagada Eesti tervishoiu rahastamise jätkusuutlikkus. Aga on unustatud kirjeldada, kuidas seda jätkusuutlikkust tagatakse. Palun, kas te avaksite selle hästi hoitud saladuse? Aitäh! Jaa, suur tänu. Riigieelarve strateegias tõepoolest see ei kajastu ja sellel on väga lihtne põhjus. Ei peagi kajastuma. Nimelt on Vabariigi valitsuses kokku lepitud ja ka Vabariigi valitsuse tegevusprogrammis selgelt öeldud, et tervishoiu rahastamise jätkusuutlikkuse osas peab Sotsiaalministeerium pakkuma välja ettepanekud. Suur töörühm on koos käinud viimase aasta jooksul ja need ettepanekud on formuleeritud ja Vabariigi valitsus arutab neid maikuus oma kabineti istungil, mille järel siis liigutakse edasi ühe või teise valitud lahendusega. Lahendus on tõepoolest mitmeid, aga nii palju ma võin öelda, et lühikeses perspektiivis, ehk siis aastani 2020 struktuurset rahastamise probleemi haigekassas ei ole. Haigekassa on küll vastavalt Riigikogu poolt kinnitatud eelarvele on miinuses lähiaastatel natukene mõne miljoni ulatuses, aga arvestades haigekassa reserve ei ole
mingisugust põhjust muretsemiseks selles osas, et haigekassas või ravikindlustuses laiemalt raha otsa saaks ja inimesed tervishoiuteenust ei saaks, saavad küll. Küll aga, mis puhul tervishoiu rahastamist, siis siin on küsimus selles pikaajalises vaates. Teame, et alates sellest aastast hakkab meil tööturult pensionile ära minema rohkem inimesi kui altpoolt haridussüsteemist tööturule tulema. Ja kuna meie tänane ravikindlustuse eelarve on põhimõtteliselt 100%-liselt tööjõu maksu põhine, ehk siis sotsiaalmaksu osa põhine, siis pikas plaanis see jätkusuutlik ei ole, kuna need, kes maksavad maksu, nende hulk pidevalt väheneb ja need, kellele siis kulutatakse eeskätt siis eakamad, nende arv pidevalt suureneb. Ja sellest tulenevalt on loomulikult vajalik laiendada haigekassa tulubaasi. Vastavad ettepanekud on valitsuskabinetile ka tehtud ja valitsus arutab neid õige pea. Andres Ammas, palun. Aitäh. Saan aru, et te valitsuse töörühma järeldusi ei soovi veel avada ja soovite põnevust hoida, aga küsin siis eilses Postimehes ilmunud intervjuus teie seisukoha kohta, kas seal välja pakutud võimalus oli teie isiklik seisukoht, teie erakonna seisukoht, selle töörühma seisukoht, kas sellest võib formeeruda valitsuse seisukoht? Aitäh. Aitäh. Ei, küsimus ei ole selles, et ma ei sooviks neid ettepanekuid avada, lihtsalt infotunni formaat. Siin ma kardan, et varsti hakatakse kella helistama igakord, kui ma sisuliselt hakkan asjadest rääkima, ka üks selline see formaat on. Et hea meelega teil teatavasti on võimalik esitada ka arupärimine, kus ma siis saan pikemalt neid küsimusi teile selgitada. Aga no näete, juba on esitatud, no siis on suurepärane, siis saame sellest pikemalt vestelda. Aga meil on laias plaanis kaks ettepanekut on laual, mis puudutavad just nimelt seda tulubaasi. Rahandusministeeriumi ettepanek on olnud kompenseerida haigekassale mudeli põhiselt siis teistest riigieelarvelistest vahenditest see tööjõu või tööealise elanikkonna vähenemisest tulenev siis puudujääk prognoosituga. Ja teine variant on see, mida mina olen pakkunud, mis on minu hinnangul oluliselt lihtsam, ehk siis see, et riik maksaks teiste kindlustatute eest siis selle sotsiaalmaksu osa ära, lihtsustaksime seda süsteemi, tooksime erinevad lisasiirded, mis haigekassasse praegu tulevad, ühtse süsteemi alusel teeme sellise väikese reformi ja sellega tegelikult pikas plaanis saab küsimus ka lahendatud. Et nende kahe vahel valikut ei ole valitsus teinud, kuna valitsus ei ole seda veel arutanud, aga suures plaanis on kõigile selge, et süsteem vajab muutmist. Küll, aga see sama analüüs muidugi sisaldab ka väga palju teisi tervishoiu teenuse kättesaadavuse kontekstis olulisi teemasid, mitte ainult raha, puudutab ka regionaalse katvuse küsimusi, puudutab omaosaluskoormust, puudutab ka mitmeid teisi teemasid, mis tervishoiuga on kindlasti seotud, näiteks ravikindlustuse katvus. Meil on kümneid tuhandeid inimesi Eestis, kelle ravikindlustust ei ole, kuna nende sissetulekud on ebaregulaarsed. Nii et kõik need teemad on kompleksselt, on läbi analüüsitud ja mõnes teises formaadis hea meelega tutvustan teile neid põhjalikumalt. Aitäh! Juhataja tõesti saab seda koosolekut juhatada ainult seaduse alusel ja seetõttu nüüd Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra juhataja, lugupeetud minister. Tervishoiu teemad on tõesti viimastel kuudel väga aktiivselt nii meedia kui ka erinevate spetsialistide tähelepanu all olnud. Minu küsimus puudutab eriarsti ja abi teenuse osutamist. Et praegu peab, kui abivajaja tahab minna eriarstiabi teenust saama, valima selle teenuse osutaja, kellel on leping haigekassaga. Valdavalt siis haiglavõrgu arengukavad, kes on eelisseisus selles osas ilmselgelt. Samas see tähendab seda, et patsient ei saa valida teenuse osutajat niivõrd, kuivõrd ta seda tahaks teha. Et kas te peate praegust olukorda nagu mõistlikuks, kus patsient läheb sinna, kus on raha, mitte raha ei lähe sinna, kus on patsient? Ehk siis see jalgadega hääletamise küsimus on see, et äkki peaks seda olukorda muutma ja saaksime hoida võib-olla ka raha kokku, kui me saame valida, kelle juurest me tahaksime teenust saada. Mis teie sellistest ettepanekutest arvate? Aitäh! No see on eraldi nii suur teema, et selle kohta võiks eraldi arupärimise teha ja meelega võiks ka seda tundide kaupa selgitada. Et esmapilgul tundub tõepoolest lihtne ja mõistlik mõte, et patsient läheb ükskõik millise tervishoiu teenuse juurde, osutaja juurde, maksab oma osalust natukene ja siis haigekassa maksab selle, mis ta muidu oleks mujal haiglas maksnud. Aga selle tagajärjed, kui see süsteem ei ole väga põhjalikult läbimõeldud, on pigem
noh, me ei taha teisi riike võib-olla selles kontekstis esile tuua, aga mõnes riigis on läinud niimoodi, et selle tulemusena on solidaarne tervisekindlustus sisuliselt kokku kukkunud, mille tulemusena jõukam elanikkonna rühm on saanud palju kiiremini arsti juurde ja need, kes on vähem jõukamad, on sellest tulenevalt tervisöteenusest peaaegu ilma jäänud. Et ma arvan, et see surve, no, seda tüüpi reformiks on mõistetav, arvestades seda, et ravijärjekordadega on Eestis olukord ebanormaalne. Nad on liiga pikad selgelt, meil on katmata ravivajadus, nagu öeldakse tehnilises keeles, ehk siis inimesed ei saa alati arsti juurde siis, kui neil seda vaja on. Aga seda mina näen küll, et Eesti tervishoiusüsteemi üks põhilisemaid väärtusi on see, et ta on kvaliteetne ja ühtaegu ka solidaarne. Ehk siis ka inimesed, kell on madalad sissetulekud, saavad tiptasemel teenust ja ma arvan, et seda väärtust tasub hoida ja otsida lahendusi, kuidas on selle samas toimiva süsteemi sees siiski need ravijärjekordade küsimust lahendada. Üks kõige lihtsam viis on muidugi lihtsalt anda raha juurde ja selliselt on võimalik seda teenust juurde tellida, aga lisaks peab kindlasti vaatama ka tervishoiu korralduslikke küsimusi, näiteks seda, et õiget abi saaks õigel tasandil. Eestis teatavasti täna on inimesed väga eriarsti usku, esimese võimalused lähevad kohe eriarsti juurde, ehkki tegelikult võiks perearst lahendada ära enamiku nende probleemidest ja just nimelt perearsti tasandi tugevdamisega Sotsiaalministeerium lähiaastatel kooluliselt tegeleb. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Majandus- ja taristuminister Kristen Michalile esitab küsimuse Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud minister. Esmaspäeval siin samas saalis arutasin teiega Eleringi kasumit ning võrgutasude korrelatsiooni. Võrgutasud moodustavad Eesti inimeste elektriarvust üle 40%, mõnel juhul isegi 50% ja rohkem. Mul on just ees minul saadud viimase kuu elektriarve, siis see elektrienergia on 38 eurot, võrgutasu on 50 eurot. Teie vastus oli, et Eleringi võrgutasu moodustab elektriarvust aga vaid umbes 1/6, ning ülejäänud on juba elektrilevi võrgutasu, mis on Eesti Energia tütarettevõtte ja kuulub rahandusministri haldusalasse. Aga mina küsin teilt, kui tarbjalt, et kas te peate seda normaalseks ja põhendatuseks, et elektriarvast üle poole on siis võrgutasu või võrguteenused? Aitäh, hea küsija, et me mitte ainult ei vestelnud siin saalis, kuid ka jätkasime saali uste taga täiesti sõbraliku vestlust muuses ja vestlesime nagu tarbijaga ja nagu kollegiga. Et veel kord ma kordan seda, et tegemist on ju reguleeritud äriga. Selles osas me oleme mõlemad ilmselt ühel arvamusel, et siin me arvamused ei erine. Ja tegelikult see tuleneb elektrituru seadusest, mis ütleb, et konkurentsiamet töötab välja metoodika, mille alusel neid hindu arvustatakse ja see käib tegelikult üsna lihtsalt. Ettevõtte puhas kasum tuleb ettevõtte varade ja regulatiivse tulukuse määra korrutisena. Kui nüüd vaadata tegelikult Eleringi põhivara väärtus, siis 2015 oli see natuke üle 860 miljoni euro. Ja põhivõrgu ettevõtja lubatud tulukuse määre, kaalutud kapitali keskmine hind oli siis Eleringi puhul 4,92%, ehk kogu regulatsiooni valdkonna madalam. Näiteks kaugkütte puhul oli see sama 6,07%. Miks ma neid numbreid toon, et mitte lihtsalt nagu päeva sisustamiseks, vaid selleks, et öelda, et tegemist on reguleeritud äriga, mis allub konkurentsiameti järelvalvele. Vastavalt sellele kõik need hinnakomponendid ka kujunevad. Nii et kui me soovime siin mingisugust muutust, siis tegelikult eeldab see seda, et me ütleme, et mingitelt varadelt see tulukus peab olema madalam või midagi sellist. Ma veel täpsustan ka selle ära, et Elering, mis veel kord on minu haldusalas, tõstis viimast korda elektrivõrgutasusid 2013. aasta alguses. 2014. aasta kevadel tariif hoopis langes. Ja veel kord, nagu eelmine kord ka öeldud, siis Eleringi osa tõepoolest elektrihinnakomponentidest on umbes 1/6. Aitäh! Ja nüüd Riigikogu liige Tarmo Tamm esitab küsimuse majandus- ja taristuminister Kristen Michalile. Palun! Lugupeetud minister, ma tänan sellise konsultiivse vastusest, aga siis tuleks vaadata ringi konkurentsiamete metoodika, sest ei ole ju normaalne, et Elering teenis eelmise aastal kusagil 120 miljonise müügitulu juures 41 miljonit eurot kasumit ja millest riik võttis oma eelarvesse siis dividendina 31 miljonit. See 31 miljonit oleks võinud ju vabalt jääda
Eesti tarbija rahakotti, kas siis ettevõtja, tavatarbija, sest selleks ettevõtja oleks parandada oma konkurentsivõimet ja tarbija oleks saanud nagu rohkem tarbida muid teenused. Et see ei ole ju normaalne, et nii suur tulukus on sellel ettevõttel või üldse. Et võrgutasadusse sisust on ära peetud mingi varjatud makst, millega kaudu riik püüab oma eelarveid. Aitäh. Nüüd ma pean jälle numbrid lugema, et oleks täpsem ülevaade. Et 2015 teenis ettevõtja tulu 132,4 miljonit eurot ja puhas kasumiks kujunes 25,1 miljonit eurot. Nüüd, mis puudutab dividende, siis ütleme, et meil ilmselt on kõigil aimdus olemas, kuhu need dividendid lähevad. Need lähevad riigieelarvesse. Riigieelarvest rahastatakse erinevaid valdkondi, enne arutasime siin sotsiaalvaldkonda, haridusvaldkonda, meditsiinivaldkonda, kõige selle jaoks tegelikult. Nii et Eleringis teenitav tulu läheb maksumaksja hüvanguks tagasi. Seda tulu arvestatakse veel kord selle järgi, mis on kapitaali tulukus, mis on lubatud konkurentsiameti poolt. Ja Eleringi puhul on see veel kord 4,92% kogu nende varade mahult. Nii et ma arvan, et see ei ole kuidagi midagi üle mõistuse. Aga veel kord, alati on õigus arvata selle kohta ühte, teiste, kolmandat ja konkurentsiameti käest küsida, miks see nii on. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ettevõtlusminister Liisa Oviirile esitab küsimuse Uno Kaskpeit, palun. Aitäh, reisistuja. Lugupeetud minister, mind ajendas küsima teie esmaspäevane sõnavõtt Riigikogus, millest te mainisite, et Tallinnast Läti Valka alkoholi järele ei sõida keegi ja aktsiisi on tõstetud just selle eesmärgiga, et parandada eestimaalaste tervist ja hoida eemal alkoholi tarbimisest. Siin juures lisan, et samasugune alkoholi hulgiladu kauplus on avatud ka Pärnumaal Iklas lätipoolses piiripunktis. Teie üleeilsest kommentaarist jäi mulle, et peate Eestimaks ainult Tallinnat ja selle ümbrust. On see nii? Kas olete võrrelnud alkoholiaktsiisist laekunud tulu eelmise aasta sama ajaga? Kui suur on muutus ja millises suunas? Aitäh! Aitäh! Ma siin tahan kinnitada, et ma tõesti ei pea Eestimaks ainult Tallinnat, et see iseenesest juba välja öeldes, see tundub üsna niisugune ootamatu mõte. Et kindlasti on alkoholipoliitika hästi oluline ja alkoholipoliitika üks osa on siis aktsiisipoliitika. Ja Eesti on võtnud selle suuna, et me maksustame neid kahjulike tarbimisharjumusi, mis oma olemuselt tekitavad siis ka lisakulusid. Lisakulusid eelkõige inimeste tervise mõttes, aga lisakulusid ka laiemalt, nii meie siseturvalisusele, haigekassale. Et see on iseenesest hästi oluline küsimus ja ma saan aru, et te suunasite sinna, et Lätis on tõesti see alkoholiaktsiis odavam. Sellega olen nõus. Ja samas ma ei ole kindel, et see on nii väga halb. Soomes on jälle alkohol oluliselt kallim kui Eestis. Ja selle tõttu mitmed inimesed käivad Helsingist Tallinna poole, käivad alkoholi ostmas. Samamoodi nagu Lõuna-Eestist käiakse teatud määral siis Lätis seda ostmas. Küsimus tegelikult on ju laiem, et kuidas muuta alkoholi tarbimiskäitumist ja see oli ka see, millele ma esmaspäeval üritasin vihjata. Et Lätis on samamoodi väiksem keskmine palk, Lätis on SKP per capita väiksem, Lätis on keskmised pensionid väiksemad ja siit võiks jätkata, et ka alkohol on väiksema innaga. Aga see ei ole niivõrd oluline. Oluline on see, et meie alkohol on üks kõige olulisemaid mõjurid, negatiivsed mõjurid meie tervisele ja sellele tuleb panna piir. Üks võimalus on panna seda läbi aktsiisipoliitika, aga läbi tervise- ja tööministri. Me töötame välja ka teisi võimalusi, kuidas seda teha ja seda kindlasti teeme, aga aktsiisi suurenemine on samamoodi plaanis ja aktsiis on tõusnud. Aitäh! Aitäh. Uno Kaspeit, täpsustav küsimus, palun. Aitäh, reisistuja! Austatud minister, olgu siis selle alkoholiaktsiisiga, kuidas on? Aga kütuseaktsiisi kohta on mul samuti väike tähelepanek. Täpsustasin olukorda ja mitte ainult Valgas, vaid ka Läti piiri lähedasel alal paiknevad firmad
on sõlminud lepingud kütuse tankimiseks Läti tanklatega. Venemaa vahet sõitvad autod tangivad oma masinad nagu nii Venemaal. Minu arvates on valitsus oma nutikast aktiivsusest ja teadmatusest löönud paraja augu riigi eelarvesse. Kas on olemas võrdlev analüüs eelmise aasta sama ajaga? Kui palju tangitakse praegu kütust vähem ja kes selle vahe kinni maksab? Kas koalitsiooni, erakonnad või Eesti maksumaksja? Aitäh. Aitäh. Noh, ühes mõttes on selge see, et kõrged kütuseaktsiisid mõjuvad negatiivselt ka majanduse konkurentsivõimele, aga sama selge on ka see, et riik vajab raha selleks, et pooldada näiteks teesid, et teesid ehitada. Ma olen sunnitud siin nagu mainima ära selle, et aktsiisid, selle aktsiisipoliitika välja töötamine ja see on eelkõige rahandusministri haldusalas, nii et kindlasti ta oskab aktsiisipoliitika osas ja anda kõige täpsemaid vastuseid ja kindlasti ta oskab ka ütelda neid erinevaid analüüse, mida kindlasti tema maja on selle teema ulatuses teinud. Aga kuna see esmaspäeval ka see kerkis, siis palusin välja võtta 29. aprilli siis andmed kütuste osas ja see sama viidatud kütus number 95, selle vahe on Tallinnas ja Riias 0,03 eurosenti. Siin majandus- ja taristuminister ütles, et väidetavalt eilsega on see vahe tegelikult vastupidine, et oli olnud sama kütus 2 senti kallim siis Läti poole peal. Nii et asju on võimalik näidata nagu erineval viisil ja kindlasti, noh, ma saan aru, et see ongi see ülesanne tutsitada valitsust, näidata, et äkki on kuskil võimalik veel paremini, aga jällegi, need on need otsused, mis on vastu võetud selle jaoks, et saada rahastusi sinna, kuhu riigil on kohustus rahastus saada ja kui on väga täpseid sellised analüütilisi küsimusi just nimelt aktsiisipoliitika osas, siis ma soovitaksin need esitada rahandusministrile. Aitäh. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja. Lugupeetud minister, te ei vastanud küsimustele ja selles suhtes, kas on tehtud võrdlevat analüüsi eelmise aasta ja käesoleva aasta lõikes nii kütuse kui alkoholi aktsiiside laekumise suhtes. Ja ma mõistan, kui teil ei ole hetkel käepärast neid numbreid ja seetõttu oleks palve, et kas te saate meile saata fraktsiooni, aga võib-olla ka teistesse fraktsioonidesse need võrdlevad andmed oleksime väga tänulikud, aga alkoholipoliitika suhtes on mul ka täpsustav küsimus. Kas teil on koos tervise ja muude ministeriumitega plaanis ka alkoholireklaami keelamine mingil hetkel või reguleerimine rangemaks? Aitäh. Aitäh. Ma kindlasti, kuna minu osakond, majandusarengu osakond ei ole sellist aktsiisi uuringut teinud, aga ma edastan selle rahandusministeriumisse ja palun teie fraktsiooni selle saata. Mis puudutab alkoholipoliitikat, siis oleks kõige õigem küsida seda tervise- ja tööministrilt, kelle siis valitsuse tegevusplaanis, kelle haldusalas see on. See töö on käimas ja haridus- ja tööminister on väga, või tervise- ja tööminister on väga selgelt väljendanud oma toetust alkoholi reklaami olulisele piiramisele. Toetan ka mina seda. See on käinud praeguseks kas kahel või kolmel korral ka valitsuskabinetis arutelul. Me jätkame veel selle aruteluga, nii et selge on see, et ühe tegevusega ei ole võimalik saavutada piisavalt head tulemust selleks, et muuta Eestis alkoholi ka seotud siis tervise käitumist ja selle tõttu tuleb leida veel lisaks erinevaid meetmeid ja lisaks aktsiisile, mis on juba kokku lepitud, tulevad reklaamipiirangud, ilmselt tuleb veel midagi, et aga selles osas on kõige pädevam inimene vastama tervise- ja tööminister, kelle siis hooles on selle poliitika välja töötamine. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Majandus- ja taristuminister Kristen Michal vastab nüüd Artur Talviku küsimusele. Palun. Hea eesistuja, hea minister, olukord Eesti raudteel on üsna kurb, et rongid ei liigu ja kaupa on vähe ja seda muidugi selgitatakse sanktsioonidega Venemaa suunal.
Aga nüüd mai algusest väheneb niigi vähene kaubavoog Venemaa suunalt poole võrra, ehk siis Venemaa on tehnilise piirangu peale pandud, et 12 rongi asemel võib Eestis sõita 6. Samas neid piirangud ei ole pandud peale Lätlile, Leedule ja soomlastele, kes olid ka väga kõrgel tasemel esindatud hiljutisel Trans-Russia messil, kus Eesti ei olnud kõrgel tasemel esindatud. Mida on Eesti valitsus teinud selleks, et kaubavood taastuksid jällegi Vene suunalt? Aitäh! Aitäh! Ja küsija ongi hea, et me siin infotunnis nüüd kohtusime, et saab kohe faktid õigeks. Esiteks ei ole kuidagi kurb tervikuna raudtesektor. Raudtesektor siiski tegutseb, et kui me vaatame reisirongiliiklus, siis reisirongiliiklusega on esimese 3 kuuga sellel aastal 7% enam sõidetud. Ja 2015. aasta jooksul on 12% rohkem sõidetud, seda esiteks. Nüüd kaubavähenemine. Kaubavähenemine tegelikult see 12.6 oli võib-olla mingi hetke peegeldus, tegelikult see nii drastiliselt muutunud ei ole. Ta on küll vähenenud, et kui nüüd jälle täpsemaid numbreid tuua, siis esimese 3 kuuga Läti raudteel langes 20.6% kaubamaht ja Eestil 16.6% kaubamaht. Nüüd, kui te küsite, et Lätis ja mujal te olete kolmas väide oli, et ei ole langenud ja Eestis on langenud, et kõik ülend on väga aktiivsed ja on mingisugused administratiivsed piirangud, siis seda on ka avalikult kinnitanud Venemaa minister, minu kolleeg Maksim Sokolov, kes on öelnud, et tegemist ei ole poliitilise otsusega, vaid küsimus on eeskätt selles, kuidas nad majandusliku kasu näevad ja nende jaoks on eeskätt küsimus ka raudte poolel just selles ärilises efektiivsuses. Sellepärast me ka planeerime kogu selle väärtusahela koondamist ühte konserni, mis tõstab selle sektori finantsvõimekust ja võimet tegelikult teha kaupatasas ka paremaid pakkumisi. Lisaks on sektori poolt kaua oodatud, tuleb metoodika muutus ja lisaks me rahastame täiendavalt raute ohutuse ja kiiruse nii-öelda võimekust. Eelmine aastal oli see 5 miljonit täiendavalt. Ma eeldan, et selleks läheb sel aastal natukene rohkem. Aitäh! Artur Talvik, täpsustav küsimus, palun. Hea minister, sektori koondamine ühe holdingu alla ei pane kaupasid liikuma ja seda teab iga väike lapski. Ja samas me teame ka seda, et kaubaveod on doteerinud väga jõuliselt ka seda reisijate vedu raudtel infrastruktuuri tasudega. Nüüd ma ikkagi küsin konkreetselt, kas Venemaa suunal on midagi Eesti valitsus teinud? Kas teil on plaanis külastada, ma ei tea, Venemaa ministrid sel teemal? Kas teil on plaanis midagi teha kaubavoogude tõstmiseks? Ja kui siin veel lätlased olid mainitud, siis nende kaubavood olid ju oluliselt suuremad ka enne. Aitäh! Ja alustame jälle tagumisest otsast, et kui lätlased olid mainitud, siis nende langus aasta alguses on olnud oluliselt suurem, seda esiteks. Teiseks, metoodika muutus vastabki sellele samale küsimusele, mis puudutab tasude, raudtetasude jaotust reisirongiliikluse ja kaubavedude vahel. Loomulikult on kaubaveod need, mis on kannud valdavat raskust raudtetasude maksmisel. Uus metoodika muudab seda hinnastamist paindlikumaks kaubaliigiti ja kindlasti suurendab ka mõningaselt koormust reisijate veole. Riik seda kindlasti dotatsioonide ja reisijate veo doteerimisel arvestab. Ja see tegelikult on ka, ma arvan, sektori poolt oodatud, aga eeldada, et reisijate vedu üksi samas proportsioonis hakkab kinni maksma kogu raute kasutust, ei ole ilmselt reaalne. Nüüd, mis puudutab kaubavoogude politiseeritust või mitte, siis mina soovitan kaubavooge kindlasti mitte politiseerida. Sellest ei tule mingisugust kasu nende kaubavoogude suurendamisel, nagu veel kord me rääkisime naaberriikidest, kus see transiit väheneb. Selle põhjus ikkagi on Venemaa majanduslik olukord ja soov oma majandust turgutada ja selles võtmes ma kindlasti mõistan, et nende sammud on eeskätt ratsionaalselt majandusest lähtuvad.
Nii et ja kui vaadata nüüd ütleme Eesti ja Vene riigi majandusministeeriumite koostööd, siis pigem mõnel konkreetsel näitel ma julgeks öelda, et see on hea. Meil on olnud ka küsimusi näiteks autovedajate autoveolubadega, mis lahenesid ikkagi täiesti viisakal ja korrektsel moel, nii et ma võiks öelda küll, et pigem on riikide vaheliste ministeeriumite vahelised suhted igati töised. Aitäh! Andres Ammas, palun! Lugupeetav minister! Mind teeb murelikuks olukord Riisipere ja Rohuküla vahel, kus rööbaste puudumisel rongid ei sõida üldse mitte. Ma lugesin riigieelarve strateegiat tähelepanelikult ja kurvastuseks ei leidnud seal vähimatki viidet sellele raudteele. Kas ma otsisin halvasti või seal seda viidet tõepoolest pole? Kui pole, miks ei ole ja millised on üldse värskemad uudised sellel teemal? Aitäh! Aitäh! Ma juba nägin raute küsimust pealkirjas ja ma aimasin, et see küsimus tuleb. Selles osas tuleb teile ja Lauri Luige lau anda, et te olete kõige järjekindlamat ühe teema käsitlejad. Et täna on seis selline, et Lauri Luige juhitav toetusrühm, kuhu te kindlasti ise kuulute ja ilmselt oma vahel infot vahetate, minu teada arutab erakondade vahel, millised võiksid olla võimalikud tuleviku katteallikad, kui seda projekti teha. Arvutused on nüüd tegelikult ministeeriumi tasandil, ma julgeks öelda, enam-vähem jõudnud sellesse staadiumisse, kus me võiks selle poliitiliseks otsustamiseks tuua. Kui me saame selle tuua poliitiliseks otsustamiseks, ehk siis erakonnad võtavad oma keski seisukoha, kas ja mille arvelt see on võimalik, kuidas teha, rahastamine on selge, siis me saame edasi minna. Nii et meie pigem ootame seda, et kui see nüüd selle toetusrühma sees see arutel on peetud, siis meie võiks seda juba poliitilisel tasandil arutada küll. Ja seejärel saab selle rahastamisest kõigest muust juba RES-i ja kõikides muudes kontekstisest rääkida, et RES-i lähevad ikkagi asjad, mis on juba varem ettevalmistatud ja pikalt ja selgelt ja kindlad, eks ju, nagu Tallinn-Tartu maantee näiteks. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja nüüd tuleb majandus- ja taristuminister Kristen Michalil vastata Riigikogu liikme Arno Silla küsimusele. Palun! Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud minister, arutades taksofirmade juhtidega ja taksojuhtidega neid probleeme, mis on seotud Uberi tulekuga, kõik nad ühest suust väidavad, et praegu on meie taksonduses normaalne, taksondus normaalselt arenend ja meil täiendavaid taksoteenuseid vaja ei ole. Esiteks, teiseks, Uberi tulekuga seoses on veel palju segaseid probleeme klientide ohutusega, liiklusohutusega sellel teemal ja nii edasi. Ja kolmandaks teame ka seda, et majanduslikult sellest meie riigile kindlasti suurt tolku ei ole, kuna Uberi peakorter ei asu Eestis ja mis sealt mingid tulud tulevad, need lähevad meie riigist välja. Nüüd neid ja teisi asjaolusid arvestades kummutage minu seisukoht, et Uberit meile vaja ei ole, kuna väidetakse ka, et terves Euroopas praegu käib äge võitlus selle vastu, et neid Euroopasse üldse sisse lasta ja neil hakata Euroopas tegutsema. Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et see nõuaks kindlasti pikemat vestlust, aga ma mõned siiski mõtted teile jagan. Jagamismajanduse vaimus igati. Et tegelikult on ju küsimus väga lihtne. Kas lähtuda tarbijakasust või sellest, et mingi sektor on kogu aeg toimetanud teatud viisil. Mina, ütleme, valikudeks pigem tarbijakasust lähtuvalt. Eesti inimesed, kes muuses sõidavad autoga punktist A punkti B ja vahel sõidavad ka punktist B tagasi punkti A, eks ju, kasutavad erinevaid sõidujagamistaksoteenuseid. Ja tehnoloogia areng on pigem viinud sinneni, et inimestine üldine hoiaks selle kasutamiseks, on üsnagi positiivne. Minu lauale jõudis Tallinna Ülikooli poolt tehtud uuring, mis tegelikult näitab seda, et 91% Eesti inimestest pooldab kokkuleppe veo laiemat levikut või on selles suhtes neutraalsed. Ja näiteks 43% neist arvab, et see võib vähendada peresse ostetava teise auto hulka. Nüüd kui te küsite, et kellele see tulu toob ja kuhu see tulu läheb, siis kokkuleppe veo või ütleme sellise jagamismajanduse puhul on kindlasti hästi positiivne see, et raha liikumine ja kõik selline maksukuulekus on oluliselt kõrgem kui võib-olla mitte isegi traditsioonises taksosektoris, vaid seal halli ääreala peal tegelikult, keda me ei taha näha liikluses. Sest ütleme, maksuametiga koostöö on praegu selline, et kõik saavad oma asjad kanda läbi selle süsteemi, saavad deklareerida ja tulevikus peaks olema hästi lihtne. Nii et kui te küsite, kellele see tulu jääb, siis see tulu jääb ikkagi nendele inimestele, kes Eestis
autot juhivad ja nendele inimestele, kes saavad selle tõttu parema teenuse. Nii et ma arvan, et teie huvi peaks olema seista eeskätt Eesti tarbijate, Eesti juhtidest. Aitäh. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud minister. Te räägite endale vastu, sest et näiteks Eleringi puhul te olite väga seda meelt, et riigile peaks laekuma maksud, sest riik jagab need maksud siis selle laiali. Antud juhul on täiesti ebaselge, kuidas need maksud laekuma hakkavad, kuidas see maksukuulekus tagatakse. Ja siin on tegemist ikkagi väga tõsiste probleemidega ka selles suhtes, kuidas on tagatud sotsiaalsed garantiid nendele inimestele, kes hakkavad Uberi või Uberi raames seda teenust osutama. Sest see on teenuse osutamine, see on tegelikult ju tasulise teenuse osutamine. See ei ole lihtsalt heast südamest sõidutamine. Ja on selgusetu ka see, kuidas tagatakse sõidutatavate turvalisus tervisekaitsed õnnetuste puhul, kes tasub kellele ja nii edasi, nii edasi. Kas te võite öelda, et kõik need küsimused ja probleemid on samuti fookuses ja et riik on võimeline nad lahendama? Aitäh! Aitäh! Teil oli siin palju küsimusi ja võib-olla isegi väiteid. Et ma ütleks vastaks, hakkaks selle lõpust ettepoole tulema. Jah, ma olen täiesti kindel seadusandja võimes neid kõiki küsimusi käsitleda. Ma tean, et sõidujagamist reguleeriva eelnõu menetlus majanduskomisjonis on pooleli. Muudatusettepanekute tähtaeg on 10. mai ja ma saan aru, et pärast seda tegelikult tulevad ka laiemad kohtumised kõikide turuosaliste ja huvilistega. Ma eeldan, et teie, kes selle pärast südant valutate, lähete sinna kindlasti kohale, küsite kõik need samad küsimused ära. Kui te nüüd küsite maksude kohta, kui te vaatate siia poole, siis ma räägin maksudest edasi. Kui te küsite maksude kohta, siis vastupidiselt jagamismajanduse puhul on maksude tasumine peaks olema oluliselt lihtsam, sellepärast, et kui te vaatate Uberit või Taxifyd, siis kõik asjaajamine toimub krediitkaardi vahendusel ja kui maksuamet selle lahenduse läbi töötab, välja töötab, siis tegelikult on iga samm jälgitav. Ma võib-olla soovitaks teil praktikas ise ka proovida kasutada seda, siis te näete, kuidas see toimib. Sõitjad on tavalised Eesti inimesed muuses, kelle kätte see tulu jääb ja kasusaajad on tavalised Eesti inimesed. Ja kindlasti kõik need samad küsimused tuleb lahendada. Ja mis on minu mõelest positiivne, et kommunikatsioonitehnoloogia, ütleme infotehnoloogia, mobiilide areng tegelikult on viinud selleni, et ka taksonduses on võimalik rangete regulatsioonide asemel hakata seda turgu mõnevõrra tegema vabamaks ja see viib välja sealt käibest mitte korralikud taksojuhid, vaid just need samad piraat taksojuhid. See peaks olema selle tegevuse eesmärk. Ja kui vaadata üldist ühistranspordi loogikat, siis siia ma lisaks kindlasti selle, et maailma kogemus näitab, kui on toimiv ja hea kvaliteediga ja pideva järelvalvega ja soodsa hinnaga ühistransport kuskil saadaval, siis see suurendab pigem ühistranspordi kasutust. Nii et seda ma soovitaks ka arvestada. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Tervise- ja tööministrile Jevgeni Ossinovskile peaministri ülesannetes esitab küsimuse Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra juhataja, lugupeetud minister. Eelmises Riigikogu infotunnis vastas peaminister Rõivas minu tervishoiu rahastamist puudutavale küsimusele ja muuhulgas tõi seal sisse ka oma osaluse teema. Ning mulle väga üllatuslikult andis ta teada meile seda, et haigekassa eelarve on kriitiline seda põhjusel, et meil on pikka ajaliselt oma osalus olnud väga väike. Ja ta ütles ka seda, ma loen siit ette, me oleme teadlikult ehitanud sellist tervishoiusüsteemi, kus operatsioonide puhul, ravi puhul, ka ravimite puhul on patsientide omalus võimalikult väike. Ta märkis, et see on olnud aastate pikkune valik. Samas me teame, et Eestis on oma osaluse määr liginemas 25%, mis on juba kriitiline, sest WHO ütleb ju seda, et 15% on selline mõistlik piir. Et kas peaminister on millestki valesti aru saanud ja mida plaanite valitsuses ette võtta, et oma osaluse tõus peatada, sest 5% viimaste aastatega on liiga palju? Aitäh! Aitäh! Peaministril on kahtlemata õigus selles osas, et solidaarne tervishoiu süsteem on olnud Eesti pikaajaline poliitiline valik ja ma arvan, et see valik on olnud väga õige. See, et Eesti inimene saab minna kas ambulatoorsesse vastuvõttu või tõesti plaanilisele operatsioonile ja seda sisuliselt tasuta, on olnud selle süsteemi üks suurimaid väärtusi, mida tuleb hoida.
Nüüd tõepoolest selles kontekstis võib ju tekkida küsimus, et kui enamik protseduure, eriti kallimaid protseduure on Eestis väga väikese oma osalusega, sisuliselt ainult visiiditasuga, et kuidas siis üldistest kuludest see patsiendi oma osalus siis juba 25% lähenema hakkab. Selleks, et seda aru saada, tasub vaadata selle oma osaluse sisse ja me näeme, et selles oma osalusse lähevad sellised teenused, lisaks siis tavapärasele tervishoiu teenusele, kus me siis on ainult räägime eeskätt visiiditasust, aga lähevad sellised asjad nagu prillid ja nägemustarbed, ravimid ja hambaravi. Ja kui me vaatame siis nüüd viimast kahte, siis ravimid kokku moodustavad 37% oma osalusest ja hambaravi moodustab 26% oma osalusest. Oma osalus on jõudmas selle piirini, mida riik endale ise on seadnud rahvastiku tervise arengukavaga, ehk siis 25%, nii et me tegelikult peaksime vaatama just nimelt selles suunas, et oma osalust vähendada ja eeskätt vähendada siis nendes kahes rühmas. Üks on ravimid, teine on siis hambaravi. Hea uudis on see, et valitsus on kokku leppinud sellest, et järgmisest aastast täiskasvanud hambaravi hüvitis käivitub teisest pool aastast. Selleks on raha ette nähtud, kontseptsioon ja vastavad eelnõud on lõpufaasis väljatöötamisel, jõuavad riigikokku sügisel. Ja teisest küljest analüüsime ka võimalusi, kuidas vähendada siis ravimite oma osalust eeskätt kroonilistel haigetel ja eakatel selleks, et seda ravimite oma osalust vähendada. Aitäh! Monika Haukanõmm, palun! Tänan! Tänan vastuse eest, et kindlasti suurendab seda oma osalust ka voodipäeva tasu, mida te antud juhul ei maininud. Aga selleks, et teada, kuidas saavutada seda eesmärki, siis me peame panema ka selle lõppees või neid samme teha, et me teame, millist eesmärki me tahame saavutada. Siis minu küsimus on, et milline on see valitsuse soov, kuhu me tahaksime selle protsendiga siis jõuda selle alandamisega, et mis on valitsuse eesmärk? On see 22, on see 20, milleni me tahame, mis ajaks jõuda? Aitäh! No lõppeesmärgina tahaks, et inimesed üldse oleksid vähem haiged ja tarbiksid vähem tervishoiu teenust, siis läheneb nii oma osaluse probleem kui ka ravi rahastamise. Mured on palju lihtsamini lahendatavad, mistõttu ka suuremat rõhku tervise edendusele ja haiguste ennetamisele minu juhtimisel Sotsiaalministeerium kindlasti ka pöörab, olgu selleks tubakas, alkohol, HIV, narko ja muud haigused. Nüüd, mis puudutab otseselt siis oma osalust, siis veel kord vaadates natuke teise nurga alt sinna sisse, siis näeme, et erinevad sissetulekuga elanike gruppide seas on see oma osalus väga erinevat laadi. Et kui jõukamate inimeste puhul enamik oma osalusest või suure hulga oma osalusest moodustab näiteks hambaravi, siis vähem jõukate seas on põhikulud lähevad just nimelt ravimitele. Ja hetkel siis töötame tõepoolest selle nimel, et hambaravi hüvitist muuta selliselt, et eakad inimesed ja kroonilised haiged saaksid laiemat kindlustuskaitset siis süsteemi mõttes ja patsiendi mõttes siis soodsamaid ravimeid. Ja teine pool on siis tõepoolest siis hambaravi hüvitis. Nüüd põhiline eesmärk protsendi mõttes, eks protsent on ikka ühelt poolt kindlasti selline riiklik loogika sunnib, et protsente tasub eesmärgina sisse kirjutada. Minu jaoks oleks pigem oluline see, et inimene saaks kõik temale vajalikud tervishoiu teenused kätte, olgu selleks hambaravi või ravimid. Me teame, et see täna nii ei ole paljude inimeste puhul. Eriti hambaravi ligipääsetavus on kehv ja see on ka põhjus, miks me selle hambaravi hüvitise käivitame. Ja teame, et ka teatud segmendil eeskätt eakatest ja kroonilistest haigustest vaatamata siis meie retseptiravimite süsteemile on raskusi ravimite kättesaadavusega finantsilistel põhjustel. Ja siin kindlasti soovime mõlemat alandada, kuhu protsendini ta lõpuks langeb, see sõltub paljudest näitajatest ja ma arvan, et selle peal ülemäära ei maksa keskenduda, aga alla peaks ta tulema. Aitäh! Maariko Tuus-Laul, palun! Aitäh, härra Ossinovski! No, oma osalus on tihedalt seotud kogu rahastamisprotsessiga ja täna võtab Ida-Tallinna Keskhaigla juhatuse esimees Raif Allikve väga teravalt sõna ütleb, et oma 37 aasta praktika juures ta ei mäleta sellist olukorda tervishoius, kui see on hetkel rahastamise suhtes ja finantsiline elujõulisus nii-öelda mõne aasta pärast ta näeb, et see on nullis.
et te ise olete ka olnud väga kriitilised just eilses Postimehes. Kas te võib-olla tooksite välja paar-kolm punkti tõesti, mida praegu saaks teha ja kas te olete suudaksite valitsuses kokku leppida? Ma saan aru, et osade parteide puhul ei tulda teiega kaasa, nagu et seda tervishoidu paremaks muuta ja selle rahastamist. Aitäh! Umbes pool tundi tagasi käsitlesin oma vastustes ka seda küsimust, et mismoodi võiks tervishoiu rahastamise jätkusuutlik mudel välja näha. See eeldab seda, et me liigume tööjõumaksudel põhineval siis haigekassa tulumudelil, liigume selles suunas, et rohkem tulusid tuleks teistest riigieelarvelistelt siis eraldistelt. Seal on erinevad variandid, kuidas seda on võimalik teha ja Vabariigi valitsus arutab neid ettepanekuid, seda analüüsi, mida pika aja jooksul on siin erinevate osapoolte koostöös, sealhulgas ka haiglate liiduga koos tehtud ja sellest tulenevalt kindlasti ka vajalikud otsused sünnivad, et ravikindlustuse rahastamine oleks jätkusuutlik, lähiaastatel jätkusuutlikuse probleemi ei ole, aga pikemas vaates kindlasti küll. Teine pool, millele auväärt doktor Allikivi viitas, on puudutab siis haiglavõrku. Ja loomulikult eks aru saadav, et kui demograafia muutub, siis selles kontekstis on mõistlik haiglavõrku üle vaadata. Samas tuleb tähele panna, et haiglate reform on Eestis juba pikemat aega tagasi tehtud. Haiglavõrk on üldiselt kaunis optimaalne. Küll aga näeme seda, et poolest mõned erialad liiguvad rohkem sinna tänna. Seda analüüsi ka hetkel tehakse, nii et ma saan aru, et ollakse kärsitud ja soovitakse neid tulemusi kohe. Soovime jõuda sellise pikemaajalise nägemuseni aastani 2030, missugused erialad, millises haiglas peaksid tagatud olema. Selle kallal tehakse praegu väga aktiivsed tööd ja aasta teises pooles kindlasti tutvustatakse neid ka selle töö tulemusi ka Riigikogule. Nii et jah, on rahastusmudel vajab muutmist ja juba lähima kuu jooksul Vabariigi valitsus seda ka arutab. Aitäh! Aitäh ministritele! Infotund on lõppenud.